Pawar hoódde hotágan hoó, hotúnot pawar hoódde hotágan no zane. Uggúa yute ekkán worldore change gorí fare buli hoó, Youth Joint Council. Ar future generation ki ói zaibo goi, nosto ói zaibo goi. Añárar youth hísafe, youth ókkolótti ki ki zoruri de, ar ki ki torki ókkol youth ókkolótti lager, one somazor haz goró de hísafe, onottú hoddúr zana asé, yián ekká gorí añáráre share goríba buli acá gorí. Powerful hoódde hotágan, youth hoódde sisíba beci powerful buli hoó. Hotúnot powerful hoódde hotágan añárar fuainde engorí no zanonor harone power hoódde hotágan hoó, hotúnot power hoódde hotágan no zane. Uggúa yute ekkán sisoré change gorí fare eno hoó, uggúa yute ekkán countryre change gorí fare hoó, uggúa yute ekkán worldore change gorí fare buli hoó, kintu hotágan beci changingot asé, kintu ekkán sis change óite activityr dorkar. Activityr mazé zodi uggúa youthor partor mazé zodi Youth Joint Council, dui nomboror mazé youth movement, tin nomboror mazé youth debate, sair nomboror mazé youth policy share gora, endilla step ókkol asé de híinoré zodi ekkán platformor mazé zodi ané dóile, ekzon loi ar ekzon loiyóre hotá hoóar mazé ekkán understanding ói aibó. Understanding ói aiyé dói tákile yute honókkada change gorí fare de. Understanding sára zodi yute honókkada change goittó saá dóile, mazé zaiyóre endilla hodún block foribó, ze blockor mazé ar youth tuwai no faibó. Hétolla youthottu zodi change no goré dóile, uggúa koumor bútore tin dilla manúic táke. Uggúa óiye de gura, ar uggúa óiye de youth, ar uggúa óiye de bura. Guraiyó honókkan change gorí no fare, buraiyó honókkan change gorí no fare. Fare de íba óiye de youth, hétolla power asé en hoódde. Tóile youthottu zodi ekkán sis change goittó mone hoódde óile, en ekkán sis dorkar, hoódde híndilla joint council hoódde íba hámaká táa foribó. Ek camp loi ar ek camp loi, ek zaga loi ar ek zaga loi, ekkán dec loi ar ekkán decor youth loiyóre joint táa foribó. Fottí uggúa youth loiyóre fottí some some debate táa foribó. Fottí uggúa youth loiyóre policy ókkol share táa foribó. Zodi ke sis ín no goré dóile, ín beggín kiyólla gora fore hoilé, ziyán ekkán environmental crisis ziyán asé, híyanoré protection dibolla. Te ehón Ruáingga hoódde íbattu environmental crisis óiye de tolla, sis íyanoré protect goittó mone hoódde óile, zedún youth asé, youth power híyanottu hoóidde hotá ínoré base gorí changingor mazé aitó mone hoódde óile, hoóidde hotá ínoré sob some haz goríbolla ready ówa foribó. Agor se no dói tákile, tóile buraiyó dode eçé furai zaibó goi, gurar future generation ki ói zaibó goi, nosto ói zaibó goi. Hétolla youth power ziyán asé yíanoré añára mili zuli báiyain beggúne zodi ekkán trainingor maiddome, understandingor maiddome, ekkán Arkanoré zodi añára mission banai zodi forward gorí dóile, añárar sissán powerful boni aibó buliyóre acá gorí.